Hornbill Festival kun jaise, every year Hornbill Festival te enika Bible distribute kura tu Gideons khan pra kuri thake. Etiya ami khan Gideons la Bible enika di thake, ki guarantee ase koile, Isaiah 55:11 te koa, "The word that comes out from my mouth shall never return me void." Isor la kotha muk pra ula tu ketia etu bahar jabo, ketia bi khali nahibo koi kena Isaiah 55:11 thaka. Etu hisab pra ami khan bi mon dukh nathaki kena pray kuri kena Isor la kotha etu di thaki kena hari kena thaka atma loi kena ahibo karne ami khan kuri thake. Church karne, church te kinika kile visit kuri ase, ki karne church te ahi ase enika bhabibo. Number one, ami khan church te aha tu apni khan laga prayer request, prayer to open more doors. Ami khan Nagaland tu Christian state, dusra state charibi, hoile bi Dimapur te, ami tu Dimapur pra ahise, Dimapur te thaka Christian school bishi ase, school laga malik Christian ase, hoile bi bishi school tu permission mangile, "Ai, ami khan tu secular school ase, religious book nadibo," enika nijor Christian jaga te bi enika koi. Etiya bhabibi, dusra jaga te. Etu karne apni khan laga prayer, aro moikhan permission lobo time te, tahan laga mon khuli dibi, etu prayer request karne. Bombay te, bishi sal age te, dangor ekta school te, Gideons Bombay camp pra Bible dibole, etu school te bishi bar attempt kurise. Kile koile etu school tu mega school thakise. 3-4,000 student thaka laga. To Gideons khan to ketia hoile bi etu jai kena etu school te dibo koi kena permission mange, nadiye. Hoile bi ekdin etu school te ekta kiba miracle hoise. Tinta teacher to bank te salary lobole pathaise. To teacher to salary loi kena bank pra poisa draw kuri kena ahi kena auto rickshaw pra aha to takhan pauri jaise packet to. Auto to jai jaise. Aro teachers khan khali hat. Principal tu bishi gusa kuri kena takhan logote etu argument kura time te, jhagra baji kura time te, ekta manu ahi kena principal office bisari aise. Principal tu dur pra dikhi kena, "Ki lage?" koisile, "Principal office bisari ase," koise. "Ki ase kobi, ami principal ase." To tai la hat te packet loi kena ahise. Principal tu surprise hoise. Tai pra, "Ami tu auto wala ase, ami principal ke log koribo." To tai buji jaise. Tai laga hat te bag thaka tu auto wala ke, "Tumi la hat te ki ase jana nai?" "Ha, sahab, ete to pura poisa ase." "To tumi kinika, etiya etu jamana te 1000, 2000 karne manu tu mari di ase. Etiya to poisa bhorta thaka tu, kintu kinika loi kena ahise?" koise. Tai pra tai la pocket te Gideons laga enika Bible ulai kena, "Ami laga chokra ke school te etu paise. Tai din te school ja time te ami auto stand te thaki kena etu pure. Tai sam te school pra ahibo, rati te tai pra puri thake. Ite etu book te kinika Isor rasta te hosa kam kuribo, sincere kuribo, chor baji nokuribo, etu instruction dia, etu laga follow kuri ase." Etu principal surprise hoise. Aro Gideons khan tu kot kot jaile bi phone number chare. Ekdom logo logote phone kuri kena, "Apni khan morom pra kali 3000 copies ani dibi." Praise God. Kile ase koile, church apni khan nishina pra pray kuri kena door khuli dibi koa karne. Number two, ami khan laga Gideons ministry te more hand, more distribution, more distribution, more soul to win. Hat kiman bishi ase, iman Bible dibo paribo. Kiman Bible bishi bahar jabo, iman bishi hari kena thaka atma anibo paribo. Itu laga biswas pra apni khan laga church te aha tu member apni khan member banabo mon thaka khan tu, ami khan 80 bi ami khan laga member bishi ase. Aro ami khan laga DC sahab bi ami khan laga Gideons member ase. Kali evening te tai bi ami khan logote Wala guest house te program te thakise. Aji tai dusra church ja karne ete ahibo para nai. Itu member te ami khan, itu church te bi bishi member ase, hoile bi kafi nai. Hari kena thaka atma tu khali non Christian nohoi, Christian manu bi hari kena atma ase. Itu karne ete kam bishi kuribole ami khan ase. Itu karne church khotom hoile ami khan ete thakibo, apni khan member join kuribo koile ami khan ete thakibo, form bi ase, aro ami khan logote mili kena itu Isor kotha pata laga ministry te hat dibi, ena koina request kuri ase. Aro last third, ami khan church khotom hoi kena bahar ja time te judi apni laga mon te ekta atma hoile bi ami laga contribution pra anibo paribo, eneka prarthana logote bhabise koile, apni khan bahar ja pichete ami khan to thakibo, apni khan laga ki hoile bi contribution thakise koile ami khan welcome ase. India te ekta Bible print tu 50 rupees ase. 50 rupees khali hari kena thaka atma ke anibo paribole chance thaki ase. Apni jodi 50 nathaki kena half of the price hoile 10 taka kiman hoile bi most welcome ase. Thank you. Ami khan laga chairman aro ami khan pastor bi etiya nai. Pastor ke dangor thanks di ase. Aro board of deacons etiya thaka elders khan bishi dangor thanks di ase. Apni khan laga program iman dangor schedule thaka time te time ulai kena ami khan ke dia karne. God bless us all. Thank you.